Croeso nôl I Fro Aled, I bentre Llansannan, ac I gapel Hiraethog sydd bellach wrth gwrs yn gartref I Noriko. A mae hi yn y gegin efo Ioan yn barod I baratoi I ffryd bwyd arbennig hi. Right, nawr ten, Noriko. Heddiw, dyn ni'n mynd I gael pryd bwyd Siapaneaidd. Yes, yn cyntaf, dyna tofu, y bwyd yn Siapaneig. A ar ôl, dwi'n mynd I torio sinsir ac sibons. Right, iawn, okay, felly sinsir ffres a sibons, yes. Right, okay, wel, os dyn ni'n mynd I fod yn dechrau, dwi'n gwisgo dilla tip mach yn posh heddiw, felly fi gael fedog, ie. Dyna fedog, do Japan, a mam wneud o. So, I fi, sorry, ac dyna fedog pink. Gwrwaidd, manli. Dyna ni. Iawn, rwan, dyna tofu. Tofu, ie. Ie, so just... A pob yn bydd llawer o tofu yn Japan hefyd? Ie, yn breakfast. O, ie. Ie, dy pobl hoffi tofu. Achos mae brasys ffres. Ie. Fel da chi gallu gweld, y tofu pacio wedi efo dŵr. Mae o'n lib. Ie, mae o'n lib. Rwan, dyn ni'n gadw na yn bach. Ac, be ydy hwn? Sibons. Sibons, ie. Felly cynhwysion syml ond cryf. Cryf iawn, ie. Ie. O, gratio sinsir. Dwi'n gwybod, felly ddim sleisio, ond gratio. A dyna ni, cwrs cynta syml iawn. Pwdin nesa. Be ti'n mynd I wneud fel pwdin? Pwdin, hwnna, hifenia efo te gwyrdd. Te gwyrdd. Dwi roed wedi gwneud hifenia cartre. Ie. Dwi ddim wedi gwneud hifenia cartre roed na. Na fi hefyd. O ie, tro cynta, ie. Na tro cynta I te gwyrdd. O ie, reit, iawn. Oce, reit, beth y beth cynta dyn ni'n gwneud? Right, cymysgu, wel, te gwyrdd, dyn ni. Byn bach yn sugar. Ac dŵr foes. Dŵr poeth, ie? Dŵr poeth, ie. Un. Yn gwneud past o ryw fath, ie? Mae o'n edrych fel bara lawr. Bara lawr? Bara lawr ydi lava bread, bara lawr. Mae fel gwymon, mae o'n... Dych chi'n prynu fo'n y farchad yn Abertawe. Rwan, gwyau. Sugar. Ie, iawn. Iawn, dwi'n meddwl dyna digon. Rwan, mwy sugar. Pa fath o hifen ydi hwn, Rhan? Hifen sengl neu dwbl? Dwbl. Hifen dwbl. Dwi'n hoffi dwbl. O, reit, iawn. Wel, does dim calorïau yn y pethau eraill, felly. Dyna fo, ie. Calorïau yn y pwdin, ond felly, iawn. Dwi'n gam I nôl. Mae'n tasgu. Sefyll ar ôl. Right, cam nesa. Be nesa? Gymysgu. Gymysgu, ie. Te gwyrdd efo gwyau. Ie. Efo'n gyd. Mae hwnna yn edrych llawer gwell na hwnna. Ar y top. Ac wedyn rhoi hwnna I rewi. I rewi, ie. Iawn, dyna ni. Dyna'r cwrs olaf y pwdin wedi I wneud. Mwy o'r gegin cyn bo hir, ond nesa dyma'r ddau ddysgwr arall fydd yn galw am ginio yng Nghapel Hiraethog heddiw. Gan ddechrau efo Tom yn Llanefydd. Tom dwi, Thomas Rhys Trevelyan. Dwi'n byw yn Llanefydd. Wedi bod yma ers 1983 ac wedi gweithio yn yr eg NHS tan 2003. Ac ar ôl ymddeol, nes I dechrau siarad Cymraeg. Dysgu Cymraeg.
rhywbeth ar hap a ddamwain oedd o. Roedd rhaid i Gareth yn Gymraeg i dechrau dysgu Cymraeg ac os e gwaith hi ac mi esu efo chi i cadw cymni efo chi ac rhywsyd ar ôl 6 wythnos ges i fy mathu ac dwi wedi bod yn dysgu Cymraeg ers hynny. Mary dwi, a dwi'n byw yma ym Modfari ers 2006. Mi nes i symud yma o'r Lloegr yn Lancashire. Achos, dwi wedi ymddeol. A mi nes i symud nôl i Gymru. Mi nes i weithio yng Nghymru y tro cyntaf yn 1991. Mi ges i swydd yn Nimbych fel prif athrawes. Mae lot o bobl yma yn siarad Cymraeg. A felly mi faswn i'n hoffi siarad Cymraeg go iawn efo nhw. Reit, casgliad o bethau gwahanol a diddorol fan hyn. Ar gyfer Sushi rolio. Sushi rolio, reit iawn. Eo gwmwg, cucumber, a cwyau, a avocado, coriander, Coriander, ie. Iawn. Coriander fresh. Fresh, ie. Seaweed. Gwymon. Gwymon. Dyna gwymon. Ie, dail gwymon. Dail gwymon. Dyna sushi mat i rolio. Right. Reis ac dyna bwyd. Iawn, oce. Felly ti'n torri'r cucumber yn stribedi. Stilbedi. Stribedi. Stribed? Stribedi. Stribedi. Pethau hir e stribed. Iawn. Stribed. Rhywbeth ydy stribed yn Saesneg. Ond stribedi, pethau hir. Iawn. Stribedi. Stribedi. Eto. Torio stribedi. Torio yn stribedi. Avocado. Rwan, wy. Be ti'n mynd i wneud efo'r wy yma? Wy yma. Ydw i'n mynd i wneud o omelette. Iawn. Sugar. Siwgr? Ti'n rhoi siwgr i mewn efo'r wyau? Wyau. Iawn. Mae hynny'n rhywbeth traddodiadol Siapaneaidd? Ie, ynddo. Reit, iawn. Dipyn bach halen. Reit, iawn. Siwgr a halen. Gwahanol. Cywasgu eto. Felly ti hyd yn oed yn defnyddio chopsticks i droi yr omelette. Mae hwn yn edrych yn arbennig o dda. Ie, mae'n... Gwych. Ydy hwnna'n barod? Dyna'n barod. Wedi brownio? Ie. Cyn dechrau coginio, mi wnaeth Noriko roi 5 cwpaned o reis yn y peiriant stemio. Mae'r reis yn barod, rwan at y sushi. Dyma ni y reis glidiog. Gridiog? Glidiog ydy sticky. Sticky, right. Glid, glyw. Felly reis glidiog, sticky rice, Siapaneaidd. Right, now, rwan, y sushi ydy marinated. Iawn. Efo seasoned. Wedi mwydo. Wedi mwydo efo... Eri vinegar. Vinegar. Ac dipyn bach sugar. Ac haren. Iawn. Dwi'n gwybod, so felly ti'n rhoi hynny ar y reis. Felly rhoi vinegar, sugar a halen. A haren. A na ogra wahanol. Dwi'n caru. Ac mae'r reis ar ei ben hun yn gallu bod yn blaen iawn, yn tydi. Dyma'r gwymon. Gwymon i chi. Dail gwymon. Dyna... Felly, mae yna ddwy ochr oes, fel garw. Garw. A... Llyfn, oes? Dyna Llyfn, smooth, garw, rough. Garw rough, ie. Llyfn a garw. Rhoi reis.
Gwymon. Yna. Wel, fel llysieuwr, na i fynd am yr wy. Roi o... Yn y canol. Yn y canol, iawn. Un peth arall, neu... Beth bynnag. Ie, na i fynd am y cucumber. Stribed o cucumber. Dipyn bach vinegar yma. Roi hwnna. Achos dwi eisiau sticio fewn hynna. Iawn. Oce, felly dwi'n glychu amser efo'r vinegar yma. So wedyn dwi'n plygu hwnna drosodd. Gyda, and then just a pwysa dipyn bach. Pwysa tipyn bach yn fanna, ie. Mae'n edrych yn fwy trwchus na dyn di. Dyna'n nice iawn. Ie, oce. Nesa, o just torri ar haf. Reit, beth mae'n... Dyna sushi, sushi. Dyna ni. Iawn. Da iawn. Dyna nice iawn, gwych. Draw yn hafarn y llew coch yn y pentra, roedd Tom, Mary a Fina yn edrych ymlaen at yn cinio. Mary gallu ymlacio ar ôl i gael bwyd blasus yn ei chartre hi, wrth gwrs. Tom ddim wedi coginio eto. Ond heddiw, tro Noriko, ydy hi baratoi pryd o fwyd ar yn cyfan ni. Felly Tom, gai ofyn i chi ddechrau. Be ydych chi'n feddwl mae Noriko wedi baratoi ar yn cyfer ni? O gofio, mae o Siapan, mae hi'n dod yn wreiddiol. Mae'n amlwg bod ni gyd yn disgwyl bwyta rhywbeth Siapaneaidd. Ond beth? Swn i'n meddwl rhywbeth eitha syml i'w baratoi fel sushi? Neu noodles, neu rhywbeth felly? Ella tempura. Reit. Dwi'n hoffi llysiau tempura. Felly, ydych chi wedi bwyta'r math yma fwyd o'r blaen? Ie. Mi ddangosai'r fwydlen i chi. Diolch yn fawr. Wel, dio ddim syndod y ddau ohonoch chi'n cytuno. Ydych chi'n disgwyl gweld sushi, a mae'r sushi yna, a mae'r tempura yna hefyd. Ond beth nath fynd â'n sylw i, oedd o edrych ar y fwydlen gyntaf, hufen ia, te gwyrdd. Wel, mae'n swnio'n yn flasus iawn. Edrych ymlaen. Ie, da ni gyd yn edrych ymlaen at y pryd bwyd mae Noriko wedi baratoi ar yn cyfar ni, ac fe gawn ni flasu'r pryd bwyd yna ar ôl yr egwyl.